Cun Sama Mengkul le bawmtu Thiang Thlarau kan sawm hna lai kan dihlak kut bengnak in sawm hna usih. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Tuchun zong caan ṭha kan zaangfahtu Bawipa min thangṭhat siseh. A rak chuakmi vialte nan cungah daihnak um ko seh. Si Bawipa ṭha tuk hringhran. Atu hi caan cu a hong kal lengmang le tuchun a donghnak lei ni ah kan phan cang. Tuchun tuzan thaizing chun te lawng a tang cang. Hi hi chungah caan pek in thawngṭha ngaitu vialte Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Zaangfahnak tein kan chim lengmang mi kha kan chim ṭhan hna lai. Bawipa cu ka sinah um timi kha kan thawk ṭhan hna lai. One, two, three. Bawipa cu ka sinah a um. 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 Amen. Atu cu mengku sinah Bawipa um ka ti lai i na min tein rak chim ve. 2 3. Mengku sinah Bawipa um. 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 Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. E atu caan lawngah si loin caan ṭha nan ngeih poah ahcun mah te hi hman khawh zong rak i zuam te u ti kha thazaang pek kan duh hna. Asiah cun cathiang kan kau colh hna lai. Exodus 17 kan kau hna lai. Exodus dal 17 Exodus dal 17 caang 8 in caang 14 tiang kha ka rel lai. Exodus dal 17 caang 8 in caang 14. Amalek mi kha an ra i Israel mi cu Rephidim ah khan an rak tuk hna. Moses nih Joshua kha a thawh i, Mi tlawmpal in i hril hna law thaizing ah Amalek mi kha va do hna u. Kei tu cu tlangpar ah khan ka dir lai i Pathian nih a ka pekmi ṭhiangṭhunh kha ka hler lai, a ti. Moses nih a fial bang khan Joshua cu Amalek mi kha doh awkah khan a kal i Moses, Aaron le Hur cu tlangpar ah khan an kai. Moses nih a ban a hler hna chung paoh cu Israel mi nih khan an tei lengmang hna. Sihmanhsehlaw a ṭhumh hna paoh ahcun Amalek mi nih khan an nawr ve tawn hna. Moses cu a ban tha kha a dit tikah Aaron le Hur nih khan lung pakhat an lak i a cungah cun an ṭhutter i annih nih khattelei vave in an dirkamh i a ban kha an doh hna. Ni a tlak tiang a ban cu an doh hna i Joshua nih cun Amalek mi cu a tei dih cikcek hna. Cun Bawipa nih Moses kha a thawh i, Hi kong hi philh a si nakhnga lo cauk chungah ṭial tuah, cun Amalek mi kha a philh in philh an si lai, tiah Joshua kha chim, tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. I hika thawngṭha hi hi cathiang chungah kan van luh hlan te ah tlawmpal te hmanthlak in ka van chim tuah lai mu, kan lung a fian nakhnga ding ca khan ka van chim lai i hika hin ka van zoh i kan van chim tlang cungah Moses sinah a cangmi paoh nih khan raltuknak hmun i Joshua sinah a cangmi paoh kha a ṭhih. Tlang cung i Moses sinah a cangmi paoh kha raltuknak hmun i Joshua sinah a cangmi paoh kha a ṭhih. Khattelei kan chim si ahcun Moses le Joshua karlak ah khan pehtlaihnak um. Moses le Joshua karlak ah khan pehtlaihnak um i cu nih a langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun kan thlarau nun i a cangmi paoh nih hin kan taksa nunnak tiang khi a va ṭhih dih. An i ṭhen kho lo. Hi ka zawn ah Moses sinah a cangmi paoh kha khoika dah a phichuak kan hmuh ti si ahcun Joshua sinah a cangmi paoh kha a va ṭhih pehtlaihnak a um. Cu bantukin kan thlarau nunnak ah a cangmi paoh nih hin kan taksa nunnak hi a ṭhih pehtlaihnak a um. Kan taksa le kan thlarau hi ai ṭhen kho rih lo vawlei kan nun chungah cun an i pehtlai. Khate kha nan thinlung chungah rak ka chiahpiak u tiah pakhatnak ah kan sawm hna. Hi ka zawn ah hin Amalek mi kha an ra i ti Israel mi cu Rephidim ah khan an rak tuk hna tiah a ti kha. Amalek mi kha an ra i Israel mi cu Rephidim ah khan an ti. Bawipa nih Egypt sal an tannak chungin Pathian nih khuaruahhar in a sal Moses hmang in a chuahpi hna sal tannak chungin. A chuahpi hna hnu ah khan Amalek mi nih cun Israel mi cu an rak tuk ṭhiamṭhiam hna. Raltuknak kha an ton ṭhiamṭhiam. Bantukin thlarau ah hrin ṭhan kan si hnu ah hin tukforhnak kan tong ti lai lo tiah maw ruat sual lai u ci. Pathian fa kan si hnu ah hin tukforhnak hneksaknak kan tong lai lo tiah maw ruat sual lai u ci. Pathian fa kan si ruang khun ah hin tukforhnak kan tong khun. Minung tampi cu thla ka cam a si ahcun tukforhnak ka tong la lo an ti. Rawl ka ulh ahcun tukforhnak ka tong la lo ti an ti. Bible ka rel ahcun tukforhnak ka tong la lo ti. Rawl kan ulh deuhdeuh pei tukforhnak a ṭhawn deuhdeuh cu. Thla kan cam deuhdeuh tukforhnak a tam deuhdeuh. Bible kan rel deuhdeuh tukforhnak a tam deuhdeuh. Cucaah kan philh lo dingmi cu Pathian fa na si ruangah hin Satan dohnak in ka luat cang tiah ruat sual hlah. Pathian fa kan si ruang tu ah hin dohnak a tong khunmi kan si ti kha philh hlah usih ti kha Jesuh min kan sawm hna. Cucaah cun dohnak a tongmi kan si caah ralring tein kan um biapi tuk. Dohnak a tongmi kan si caah ralring tein a zungzal in thla a cammi kan si kha biapi tuk. Ya a zungzal cun zeitindah thla cam khawh lai ning ka ti la. Rian zong kan ṭuan pei hauh cu, rawl zong kan chumh pei hauh cu, zan zong kan ih pei hauh cu ning ka ti lai. Ya a si kho lomi cu Bawipa nih a zungzal thla cam u ti ne. A si khawh lo cun Bawipa nih ca kan fial la lo cu. A si khawh ruang kan fial cu amen. Thlacam timi cu thinlung in ai thok hmasa, hmurka in ai thok hmasa lo. Thlacam timi hi hmurka in ai thok hmasa ding si lo. Thinlung in ai thok hmasa ding si. Pathian nih kan i pehnak cu kan hmurka a si hmasa lo. Pathian nih kan i pehnak cu kan thinlung ah hin si. Cucaah thlacam cu thinlung in ai thok hmasa hau. Kha thinlung ai thokmi tu kha kan hmurka in a chuah dingmi tu khi si. Mah cah cun kan thinlung in cun a zungzal in thla kan cam kho peng ko. Rian na ṭuan pah bu zongah na thinlung Bawipa kha na chawnh khawh ko. Rawl na chuan pah bu zongah na thinlung in Bawipa cu na chawnh khawh ko. Cakcak nan khai la lo mu zaangfahnak tein. Cucaah cun Pathian fa kan si hnuah hin Satan dohnak in kan luat lai ti kha i ruat hlah u. Pathian fa kan si hnu tu ah hin ral doh dingmi hi. tam chinchin kan ngei. Nunnak hrimhrim hi raldohnak a si. Nunnak hrimhrim hi raldohnak a si. Kan thinlung ah hin ai paimi thil um peng. Mu. Cucaah cun nunnak hrimhrim hi lente celh sawsawh menmen si lo. Nunnak hi mu va tlon sawhsawh menmen si lo. Nunnak hrimhrim hi raldohnak a si timi hi tuchun ah hika ah Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si. Cucaah cun nunnak hi raldohnak a si timi na van i fian i na hngalh a si ahcun na ralring deuh lai. Minung tampi cu nunnak hi raldohnak a si ti kan hngalh lo caah hin kan i ralring lo. Kan daithlang tuk. Mu kan daithlang tuk. Mah ca cun tuchun ah cun na thinlung chungah philh ti hlah. Nunnak hrimhrim hi raldohnak a si ti kha philh hlah usih ti kha Bawipa Jesuh min kan sawm hna. Cucaah cun ralring tein kan um a hau, fimhring tein kan um a hau. Khoika dah kan hmuh khawh? Zaangfahnak tein van kau ta u. Peter cakuat pakhatnak. Peter cakuat pakhatnak dal nga caang riat. Peter cakuat pakhatnak dal nga caang riat. Um u, ralring tein um u, nan ral khuachia cu seh awk kawl ah chiandeih bangin a vak cuahmah ko. Fimhring tein um u, hrut hlah u, fimhring tein um u, daithlang hlah u, ralring tein um u, nan ral khuachia cu seh awk kawl ah chiandeih bangin a vak mah ko ti. Cucaah cun nunnak hi raldohnak a si caah ralring te le timhcia tein a um peng ding kan si kha a biapi tuk timi te kha kan philh lo ding kha tuchun zongah Bawipa Jesuh min kan sawm hna. Kha caang hleikhatnak ah khan ka van rel lai mu eh, sorry caang caang kuanak kha ka van rel lai. Moses nih Joshua kha a thawh i mi tlawmpal in i hril hna law thaizing ah Amalek mi kha va do hna u. Kei tu cu tlangpar ah khan ka dir lai i Pathian nih a ka pekmi ṭhiangṭhing ka ka hler lai tiah a ti kha. Moses nih Joshua kha a thawh. A timi cu mi tlawmpal in i hril hna law thaizing ah Amalek mi kha va do hna u. Kei tu cu tlangpar ah khan ka dir lai i Pathian nih a ka pekmi ṭhiangṭhunh kha ka hler lai tiah a ti. Hika ah raldohnak kong a chimmi hi taksa lei raldohnak kha a chim duhmi si lo. Oh, palh sual hlah mu. Nunnak hi raldohnak a si ka ti tikah hin atu he tiah meithal an i kah i an i dohmi kha ka chim duhmi si lo. Nunnak hi raldohnak a si ka ti cu thlarau ṭhalo Satan rianṭuannak kha kan doh peng dingmi kha raldohnak ka timi cu si. Cucaah cun nunnak hi raldohnak a si ka ti ah maw he cangmi raldohnak ah hin i peih ding a si tiah ruat sual hlah u. Nunnak hi raldohnak a si. Cu raldoh dingmi cu kan minung hawi an si lo. Nihin ah kan doh dingmi cu thlarau ṭhalo kha kan doh dingmi si. A pakhatnak ah kanmah kan derthawmnak kha kan doh hmasa biapi tuk. Aho paoh derthawmnak kan nei dih. Tuchun ahhin kan derthawmnak ei lo men la lo. Kan derthawmnak ei lo cio men la lo. Cu kan derthawmnak khu, cu kan derthawmnak tu kha a pakhatnak ah kan doh hmasa dingmi si. Cucaah na nupi na doh bak ahcun na ral dohmi nei palh bak. Na va na ahcun na ral dohmi nei palh bak. Na nu na pa na doh hna ahcun na ral dohmi nei palh bak. Pathian rianṭuantu na doh hna ahcun na ral dohnak nei palh bak. Na pastor na doh ahcun na ral dohmi nei palh bak. Nei palh bak. Nei palh. Na minung hawi na doh ahcun na ral dohmi nei palh bak. Nihin ah kan doh dingmi hi minung an si lo. Nihin ah kan doh dingmi cu thlarau ṭhalo kha kan doh dingmi si. Zeitindah ral kan doh dan cu ei lo cio men la lo. Tuchun rami hna hi kan ral cu ei lo dih. Nain kan doh dingmi tu kha kan doh dan tu kha ei lo men la lo. Cucaah cun tuchun ah khua ruat tuah. Na ral dohmi nei palh sual maw? Na ral dohmi hi nei palh sual maw? Bawipa amah muisam keng in a sermi na doh sual maw? Na pastor te na doh sual hna maw? Pathian nih amah aiawh in a thlahmi hna kha hna maw? Khual ka tlawnnak ah khan kan nu pakhat nih thlacam a rak ka fial. A liang fak tuk i a orhlei liang fak tuk i thlacam a rak ka fial. Thla ka rak cam piak i pulpit a dirmi mi pakhat ka he tiah kut tong in a sawhmi kha Bawipa nih a ka hmuhter. Bawipa nih ai ngaichih lawnglawng ah um la a ka ti. Ah, ka nu phundang in ruat hlah. Bawipa nih a ka hmuhter i pulpit ah mi pakhat a dirmi ke he tiah na sawhmi kha ka hmuh ee. A si masa lo nangmah nih na hngalh. Nei ngaichih lo cun na dam ti la lo. Nei ngaichih lo lawng ah na dam lai. Nei ngaichih bak ahcun Bawipa nih an ngaihthiam bak lai na dam bak lai. Zeitik ah dah kan dam? Bawipa nih a kan ngaihthiam tikah kan dam. Le a ka leh colh bak. A hmaan a ti. Bawipa nih an hmuhtermi kha a hmaan te. Pastor kan rak nei te. Le pulpit a rak dir lio bak ah ka rak dir le ka kutdong ka rak sawh te. Le mah pastor nih cun a kan kaltak te. An rak i si. Pastor le member kha an rak i si hna. An rak i sik hna tikah khan thil pakhat khat ruangah si lai cu tang bak khan a dir le he tiah a rak sawh. Le cucu amah hrimhrim nih ei win kha mi si mu. Ni sarih chung Bawipa sinah sual ngaihchihnak thlacam i Bawipa nih damnak a pek. Nina minung tampi cu ral kan dohmi a hmaan lo. A hmaan lomi ral dohnak ah kan i tel. Hi tluk i doh dingmi a tam na lakah zei ruangah thla pakhat le pakhat kan i doh? Hi tluk in Satan rianṭuannak kan doh dingmi a tam na lakah zei ruang thla mi te hna kha na va doh hna? Holh a duh tukmi, holh lo um kho lomi na si ahcun kha kha na ka i doh ca. Kha na ka zeitin tlei ka tei khawh lai ti tu na khan he tiah pei thla na cam ding si cu. Ruahnak ṭhalo a neimi kan si ahcun kha ruahnak ṭhalo kha pei heh tiah kan doh ding si cu. Lungput ṭhalo neimi kan si ahcun he tiah pei kha lungput ṭhalomi kha kan doh awk si cu. Nahchuah neimi kan si ahcun mah ka nahchuah kan ngeihmi kha pei he tiah kan doh ding si cu. Cucaah atu i ka chimmi raldohnak hi thlarau raldohnak a si timi te kha nan thinlung chungah rak ka chiahpiak u ti kha Bawipa Jesuh min kan sawm hna. Hi ka zawn ah hin mi tlawmpal in i hril hna law ti thaizing ah Amalek mi kha va do hna u ti kei tu cu tlangpar ah khan ka dir lai i Pathian nih a ka pekmi ṭhiangṭhunh kha ka hler lai tiah ti. Hi ka zawn ah hin zeidah nan i fiannak dingah ka van duh ti si ahcun minung tampi nih hin Bawipa nih zeizong vialte hi a ka tuahpiak lai tiah zumhnak le ruahchannak kan nei tawn. Cucu a hmaan ko, a hmaan lo si lo. Bawipa nih zeizong vialte hi ṭawan a ka lak dih lai. Mu zeizong vialte hi a ka tuahpiak dih lai tiah ruahchannak kan nei. Cucu a hmaan lomi a hmaanmi cu a si ko. Asinatein kan philh lo dingmi cu kan nunnak ah hin Bawipa nih a tuah dingmi um i kanmah lei kap in kan rian a um ve timi kha nan hngalh ding biapi tuk. Atu cu kanmah lei kap kha kan i tim ti lo. Bawipa lawng te nih a tuah dingmi kha kan i ruahchan. A hmaan ko hmaan lo ka ti lo. Asinain Pathian bia cu khataning khan a si thlu lo. Nangmah lei kap ah rian na ngei ve ti kha philh hlah. Kha tahchunhnak ah Moses nih khan kha kei cu tlangpar ah khin ka dir lai i Pathian nih a ka pekmi ṭhiangṭhunh kha ka va hlar lai i Joshua nang cu rak ṭhu sawhsawh ko. Zeihmanh na tuah hau lo. Rak um sawhsawh ko a ti lo. Zeitinti mi tlawmpal in i hril hna law thaizing ah Amalek mi kha va do hna u ti rian a pek ve. Nang kha ral va do law kei ka rak ṭhu sawsawh la ti lo. Moses nih mi tlawmpal i hril hna law thaizing ah Amalek mi kha va do hna ti cun ti kei zong ti ka ṭhu sawhsawh la lo ti kei zong tlangpar ah khan ka dir ve lai i Pathian nih a ka pekmi ṭhiangṭhunh kha ka hler ve lai ti kha Moses rian a um ve i Joshua rian a um ve. An rian ei lo lo. An dohmi cu ei khat. An rian ei lo. Bawipa rian um ve i nangmah nih na tuah dingmi um ve. Te kha philh hlah usih ti kha Bawipa Jesuh min kan sawm hna. Kha. Moses hmang in Pathian nih Joshua cu chuah i raldoh ding kha a fial kha kal hlah um ko tiah a ti lo. Ral va do te cun Moses zong kha thla a cam ve kha an ṭhu sawsawh ve lo. Caang hranak Moses nih a fial bang khan Joshua cu Amalek mi hna doh awkah khan a kal i Moses, Aaron le Hur cu tlangpar ah khan an kai. Moses nih a ban a hler hna chung paoh cu Israel mi nih khan an tei lengmang hna. Sihmanhsehlaw a ṭhumh hna paoh ahcun Amalek mi nih khan an hnor ve tawn hna tiah a ti. Hi caang 11nak te hi a phi si mu. Moses nih a ban a hler hna chung paoh cu Israel mi nih khan an tei lengmang hna. Sihmanhsehlaw a ṭhumh hna paoh ahcun Amalek mi nih khan an nor ve tawn hna ti. Hi ka zawn ah hin Moses nih a kut a hler chung paoh kha cu Joshua nih Amalek mi kha a tei hna. A kut a ṭhumh paoh ahcun an ral nih khan an nor ve ve an nor ve hna. Cu nih cun zeidah a langhter ti si ahcun thlarau kut thlir kha a langhtermi si mu. Moses nih a kut a thlirmi kha thlarau lei in kut thlir kha si. Thlarau kut thlir nih a langhtermi cu Moses nih a kut a thlirmi nih a langhtermi cu kan thlarau nunnak zohkhenh kha a langhtermi cu si. Thlarau nunnak zohkhenh kha kan nunnak a biapi taktakmi si. Daithlan lo kha biapi tuk. Kan thlarau nunnak punghman te i zohkhenh kha a biapi tukmi cu si. Na thlarau nunnak ṭha tein na zohkhenh ahcun ral dohnak a ra lai na tei lai. Ral nih an tuk la na tei lai. Nain na daithlan ahcun na tei la lo. Zumhnak phaw kha nei hruk peng ahcun ral nih an kah lai i an kheng lai lo. Zeiruangah zumhnak phaw nih khan an huh cang caah khan an kheng la lo. Ka nolh la mu. Na thlarau nunnak hi punghman tein na zohkhenh ahcun na zohkhenh ruang ral tungah a ra la lo ti kha si hlei lo. A ra ṭhiṭhiam lai. Nain nangmah nih na tei lai. Na thlarau nunnak punghman na zohkhenh lo ahcun raltuknak ra lai, na tei la lo. Na tei la lo. Voi zeizah tla ka thin tawi ti la lo na ti. Voi zeizah tla ka ingpuang ti la lo na ti. Na ingpuang ṭhan peng. Phunzai ti lo ti voi zeizah tla bia nei kam. Na phunzai peng ṭhiamṭhiam. Zei ruangah? Na thlarau nunnak na zohkhanh lo cu te. Punghman tein zohkhanh si. Kan nih cu kan lungtho le um, tukum bak cu Bible ka dih la kan ti. Genesis in biathlam tiang ka dih la kan lungtho tuk. Nikhat ah chapter pahra hna kan rel. Kan huam ti lo. Caan zeimawzat a rauh hnu ah kan huam ti lo. Kan i ngol lengmang. Thlacam zong hi kan thok lengmang ko. A thok hi cu kan thok lengmang ko. Kan pehzulh lo. Kha bantuk nunnak a ṭhang kho lo. Kha bantuk nunnak a ṭhang kho lo. Punghman tein. Taksa hmanh ah mu punghman te breakfast ei mi, punghman tein chuncaw ei mi, punghman tein zanriah ei mi cu an ciammai i ṭha bak ko. Thlarau ram zong a si ko. Punghman tein Bawipa hi pehtlaihnak a nei zungzal mi cu raldohnak an tong maw? Tong tuk. An tong tuk. Nain an tei peng. Nan khuaruahhar tuk la. Pastor nu nih nai tiah ka chimhmi si. Thlacamnak tlang ah khan master a kaimi Bible siang kaimi kha anmah Korea a rak ra bal a ti. Kanmah hna phak hlan ah a ra i thlacam a cah te. Ka va cam i lehnak ka hmuh i ka pek te. Nangmah hi kan zum lo a ka ti ti. Zei ruang dah hi tluk khulrang in thlacam lehnak na hmuh a ka ti ti. Mah ca cun kan zum lo a ka ti ti. Kei zarhkhat chung thla ka cam hmanh ah Bawipa lehnak ol tein ka hmu lo ka ti ti. Cu nu nih cun nang atu nazi pakhat hmanh rau rih lo ti. Atu kan ca le atu tlawmpal ah Bawipa nih a phi an pek na ka ti lo na hong ka pek. Nangmah hi na hmaan lo a ka ti ti. Cu nu bak nih cun kan pastor nu kha nangmah hi na hmaan lo kan zum lo a ka ti ti le a tlung ti. Ruh rami bak kha kan zum lo na hmaan lo. Zei ruang dah hi tluk khurang Bawipa nih a ka chawnh na ti khawh kan zum lo ti le a tlung ti. E Biafa fak in a ka ti le tampi a chim duh lo. Cu tiang te lawng ca kan chim. Nan a chimmi bia cu tampi rih lai cu. Mah ah khan te, mah hin Bawipa kai lawm tuk ka ti ti. Oh, Bawipa kai lawm tuk. Bawipa kai lawm tuk. Nangmah nih na ka chawnh ca pei chim dingmi ka ngeih cu. Rak ka chawn hlah law chim dingmi ka neih ṭung la lo. Kai lawm tuk ka ti ti. Kum hnih hnu ah cu nu cu thlang ah ra ṭhan ti. Kum hnih hnu ah a rak ra ṭhan i ngaihthiam a ka hal ti. Kei cu Pathian he ka rak i pehtlai lo tuk le Bawipa aw kha ka rak thei kho lo ti. Nang cu na lungthin vialte le na ruahnak vialte hi Bawipa lawng te na rak pek caah nang cu ol tin Bawipa aw na rak theih khawh. Khat tluk kan dohmi kha ka palh tuk rak ka ngaithiam tiah a ka ti ti. Thla a cam tukmi a si ko nain mi sin hmanh ah va kal lo nain a umnak bak ah an va doh. A umnak bak ah crusade an sawmnak zongah dohnak a tonmi si lo. A umnak bak ah dohnak a ton ko. Mah ca cun zeitluk rawl na ul zongah, zeitluk thla na cam zongah, zeitluk Bible na rel zongah dohnak cu na ton bak la. Na ton la, ton lo ngah lo. Na ton. Nain na thlarau nunnak punghman tein na zohkhenh ahcun teinak na hmu lai. Teitu na si lai. Cucu pei Bawipa nih duh cu. Jesuh Khrih nih Calvary vailamtahnak ah Satan a tei cang. Satan hmanh nih ai hngalh. Bawipa Jesuh nih a ka tei ti Satan hmanh nih ai hngalh. Nan Pathian fa nih kan hngal lo. Cucu a poi tukmi si. Cu tei cangmi pei si ko cu. Kha zoh hmanh u. Kei zong nai tiah ka ton ve. Le mah hlan zong ka tonmi thil cu a tampi e. Nain zeidah ka ton tiah cun a luan ciami ka tonmi thil le atu ka tonmi thil kha tette ka khan lai mu. A luan ciami caan ah hin crusade ka tuahnak mi pakhat hi fak pin ai thleng. Fak taktak in ai thleng. I Bawipa nih a thlenmi si ko. Keimah nih ka thlenmi zong si hlei lo. Bawipa nih amah thlentu ding tu ah khin a hei ka mi tu khi ka va si. A thlengtu taktak cu Bawipa a si. I Bawipa nih thluachuah a pek, thlarau laksawng zong a pek. Mu thlarau laksawng zong a pek. Khuaruahhar in chim ko ning law nan cohlang maw cohlang lo ka thei lo. Thi hnan a luak maw? A thi a luak mi hi khi chim ahcun hmurka nih a tlinh lo. Cu tluk in luatnak a hmu. Cu lio cu a ka tlaihchan tuk. Phone zong a ka chawnh. Nan caan zeimawzat a rauh hnuah a ka doh. A ka dohmi hi mi sin zongah a chim. Khual ka tlawnnak te hna an ka chim. Ya mah mi khi kan theihnak ah nangmah crusade na tuahnak in khi pa khi ai thlengmi si lo mi ah khi tluk hin an doh na chiatnak a chim an ka ti. I chikkhat te cu ka theih ah hin ka ngaihchia. Ka ngaih a chiat tuk ning hi ka theih ka cu mu ka ngaih a chia tuk. Ya mah bantuk cu a ka ruah hnga tiah ka ti. Oh. Le a ka timi bia cu ka chim ti la lo mu. Nain ah zei paoh si ah thla ka cam piak la Bawipa Jesuh min tun thluachuah ka pek la ti khan ka tei. Thla ka cam piak lai thluachuah ka pek lai timi thinlung tu khan Bawipa nih teinak a pek. Thla ka cam i maw cu lio pakhat cun Bawipa nih a siangkainak caah laksawng hei khua a ka ti. Le minung sinak cun a ol lo. Ah, cu tluk a ka dohmi te hna cu zei ruang ah dah laksawng cu ka kuat lai timi khi chikkhat te a rak ra. Asinain Bawipa nih kan chimmi hi tuah ko ti le zeizah dah ka kuat lai ka ti dollar thongkhat na kuat la ti thongkhat ka kuat. Ka lung chung hin te a ai me hi hi oh hi tluk hin maw a ka dawt Bawipa nih a ka dawt ti theih lai i a ngol lai tiah ka ruah rih. Cu ah a ngol rih lo. A ngol rih lo. A tuah ṭhan rih. A chim ṭhan rih. Cu ahcun Bawipa nih a ka chawnh ṭhan le na bawmh rih lai a ka ti ṭhan rih. Zeidah ka bawmh rih lai ka ti i na bawmh rih lai a ka ti. Bawipa ka bawmhter ṭhan rih. A voi hnihnak tiang a ka bawmhter ṭhan rih. A voi hnihnak cu thlakhat a inn man nan pek piak lai ti a voi hnihnak cu thlakhat a inn man bawmhter ṭhan rih. A cah thla ka cam peng. Thla ka cam peng. Thluachuah ka pek peng, thla ka cam peng. Le atu cu kha vialte kha Bawipa nih a thlen dih. Atu ahcun a ka dohmi vialte kha a dawttu in atu hi a van ka dawt ṭhan. Ka chim duhmi cu kan i ruah lomi minung sin zong in dohnak kan tong ko ti kha ka chim duhmi si. Kan i ruah lo tukmi minung, kan dawt tukmi hna minung nih doh ah khin a fak khun rua ka ti. Mu kan dawt tukmi hna minung nih a kan dohmi khi a fak khun rua ka ti. Nain kan tong ṭhiamṭhiam ko. Ton lo ngah lo. Kan tong ṭhiamṭhiam ko. Asinain punghman tein Bawipa i hawikomhnak kan neih ahcun kha thil kha ol tein kan tei khawh. Chikkhat te cu kan van theih ka cu kan ngaihchia e. Asinain sau um lo mu. Jesuh Khrih min in kan tei khawh colh. Cucaah cun punghman tein thlacam kha a rak biapi tuk. Kan thlarau nunnak punghman te zohkhenh kha a biapi tuk timi te kha van chim ka duh. Cun naite ah thil a cangmi um. Cucu zeidah a si ti si ahcun kan upa pakhat nih phone a ka chawnh. Phone a ka chawnh i mi pakhat a bawmhmi um. A bawmhmi um i cucu Bawipa aw a theih. Bawipa nih a a za cang. Mah vialte na zohkhenh cang caah hin kai lawm tuk. A za cang ee tiah a ti. Bawipa nih a chawnh. A rak ka chawnh. A lau tuk caah a rak ka chawnh i mah hihi Bawipa nih a ka chawnhmi aw si maw? Bawipa bak cu si ko ti. Asinain keimah nih cun bawmh ka duh rih ti mah minung kha bawmh ka duh rih asinain Bawipa nih a za cang mah vialte na bawmhmi ah hin ka lung a tling tuk cang kai lawm tuk cang ka ti caah ka bawm ti lai maw tiah a ka ti. Zeitindah a si Bawipa nih le a za cang tiah a ka ti. Thla rak ka cam piak ve ti. Ya thlacam a ka fialmi cam cu ka rian si ko lo maw? Thlacam a ka fialmi campiak cu Bawipa nih campiak a ti ahcun campiak cu ka rian si cu mu ka cam. Bawipa zeitindah si keimah hna kha zeiti an i pehtlaih timi a theimi zong ka si lo. Zeitluk tiang dah an i pehtlaihnak kha dirhmun a si timi zong a theimi ka si lo. Thla ka cam i Bawipa nih a ka lehmi cu ka chawnh. Ka chawnh. Bawipa nih a ka chawnh a timi kha a hmaan ko. Ka chawnh ko a ka ti. Cucu lehnak ka hmuhmi si. Kha Bawipa nih an chawnh ko. Bawipa nih ka chawnh ko a ka ti tiah ka leh. Cun nangmah hi Bawipa nih Prophet Samuel a rak chawnh bantukin an chawnhmi na si. An chawnh ko. An chawnh ko. Tiah ka ti le amah zong ai lawm tuk. Cun ka timi cu a kha keimah lawng in ka chimmi hi Bawipa nih an chawnh ko ka timi hi khi zei kan ti la na lung a tlin lo ahcun na duh le atu i kan thlacamnak pastor nu zong khi na duh le chawn law hal ko tiah ka ti le kei zong ai palh khomi ka si caah mu hal ve ko ka ti i a chawnh ve pastor nu zong nih cun thla cam piak i a Bawipa nih an chawnhmi si ti kan pastor nu le bang nih cun Bawipa nih an chimh ning in nawl va ngai a ti nawl va ngai ti hmanh kha pastor nu nih cu a chimh chih rih i cu ma cu pa si loin cu a hawi bak nih cun ca van ka kuat ca a ka kuat i a cakuat hi rel ngam si lo ka rel i ya dah mah tluk hin ca a ka kuat ngam hnga ka ti ka rel i ka rel lio ah khan ka dawt kha a ṭhu ve zeidah na rel a ka ti ka piah a rel i a a ti a a ti a ka zoh ko kan pa nih kha ka zoh ko zeitindah a react dan si hnga a leh dan si hnga timi kha a ka zoh ko kha bia kha biafak ngaingai an si ka rel dih i Bawipa kei lawm ka ti na ka hngalh Bawipa kei lawm tuk hi ca a ka kuatu hi Bawipa Jesuh na min thluachuahnak ka pek hi minung hi zeitluk in dah ka dawt kha na hngalh ka din ei ding hmanh keimah ding ei loin ka eiter kha na hngalh atu hei tihin ca ka kuat Bawipa nangmah tu kan chanh hi cakuat hi nangmah hmai tu ah ka chia ka ti ka lat lo ka lat lo Fei in a ka kah i a fei tu kha a ka kahnak fei tu kha ka fim piak. Kha fei a ka kahnak kha ka lak riangmang le ka kap ṭhan duh lo. Kei fim. A phunphun in dohnak ra ko lai. A phunphun in dohnak ra ko lai. Asinain kan thlarau nunnak punghman tein kan zohkhenh a si ahcun Bawipa nih teinak a kan pek zungzal ko lai. Atu kha minung kha na hua maw? Hua hlah. Atu zong ka dawt tuk ning mak. Ka dawt tuk ning mak. Cu minung pahnih atu ka chimmi minung pahnih kha ka dawt tuk hna ning hi amak ka chim thiam lo. Ka hmurka nih chim thiam lo. Ka dawt tuk hna nak ah hin keimah hi nu khat pa khat chuahpi ṭa ka nei lo. Atu i ka van chimmi minung hi ka chuahpi ṭa bantuk in ka dawtmi hna an si. Hiti an ka ti ruangah hin ka dawtnak ai thleng hlei lo. Amen. Atu an ka ti ruangah hin ka dawtnak ai thleng hlei lo. Atu zong ah hin khati an ka timi ruangah khan ka thin amah ka dawtnak hna ka ai thleng nai sai lo. Atu zong hin ka dawt tuk hna. Ka ṭa taktak bantuk in ka hmuh hna. Ka ṭa taktak bantuk ka dawt ṭhiamṭhiam hna. Cucaah cun tuchun ah nu le pa vialte hna vawlei a si. Nunnak hi ral dohnak si. Dohnak kan ton ko lai nain timhcia tein na um ahcun teitu na si hrimhrim lai. Fei in an i khawh lai i a ze na ti la le na hei fim ko la. Mu fei bak in an i khawh la cu mu. Efesa a ti ko cu. Zumhnak phaw kan i hruk cang cu mu. Vai fei bak in a van kan khawh ko sinain kan thinlung kha a hlen ti lo cu. Phaw dawh kan i hruk cu. Phaw kha dawh kah ko cu. Kan thinlung kha a ṭhi ti lo le kan hei dawt ṭhiamṭhiam na. An ca thla kan hei cam ṭhiamṭhiam. A herh ahcun bawmh zong kan bawmh ṭhiamṭhiam rih hna lai. Bawmh an herh ahcun kai ready. Mu. Ha. An kan kahnak fei te kha hei fim piak ding si ko cu. Cucaah cun punghman tein thlacam hna usih. Punghman tein Pathian he pehtlaihnak ngei usih. Crusade paoh i lungthawh phun cu si hlah seh. Mu crusade phun i he tiah i hlawh. A hmai zarh i le zeizu kut zong thlir ti lo, kut zong bengh ti lo. Eh kha khat cu si la lo. Lang ak kan lo la, lang ta an ti mu, lang ak an ti. Pithlung. Mu he ti aw pithlung mu. Crusade lio caan i hitin i hlawh a dih le dai zuar i um ka inncung pithlung kan lo sual la le sa kho la lo mu. Pathian fale hna cu a zungzal in a zungzal in ai lawm dingmi kan si mu. A zungzal in Pathian thangṭhat dingmi kan si mu. A tlai zungzal dingmi kan si kha. Bawipa nih herh ti le sila ka thawngṭha kha ka van chiah ta rih la le Bawipa bia a ra. Makka kha van kau ta u. Makka 11. Mahka 11 caang 12. A thaizing Bethany khua in an rak kir pah ah khan Jesuh cu a rawl a ṭam. Lamhlat nawn khin a hnah a ṭha ngaimi theipi kung pakhat a hei hmuh i a tlai a um hnga maw tiah a hei fuh. Sihmanhsehlaw a hei phak tikah cu caan cu theipi tlai tik a si lo caah a hnahpi lawng a rak si kha a va hmuh. Jesuh nih cun theipi kung cu na thei ahohmanh nih in ei ti hlah seh tiah a ti. Cucu a zultu hna nih khan an theih. Ka lanhtak lai caang 20. A thaizing zingka te ah an kal pah ah khin theipi kung kha an hei zoh. A rak thi i a hram tiang a car dih. Peter cu thil a rak ummi kha a lung a hung pem i, "Saya zohhmanh, chiat na sermi theipi kung kha a thi diam ko," tiah a ti. Jesuh nih a leh hna i, "Pathian kha zum ko u," tiah a ti hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh. Mah Baibal ka rel ah hin ka khuaruah har tuk. Ya Bawipa cu a ding tukmi Pathian si lo maw? Zeiruang dah theipi kung kha zeidah a sualnak um? Zeiruang dah chiat a ser? A sualnak um ṭung lo. Minung mu sorry a caan si lo cu te a tlai caan si lo cu te a tlai caan si lomi a tlai lomi cu a palh maw? A palh maw? Zeiruang dah Jesuh nih chiat ser kun? Ah. Ka van chim Zei paoh hi caan um dih si lo mei. Zeizong vialte caan um dih cu mu. Kha theipi zong cu a tlai caan um i a tlai lo caan um cu mu. Kha Bible nih ti a tlai tik i a tlai lo tu ahcun chiat a serhmi kha a hmaan kan ti hnga. Asinain atu cu theipi tlai caan si lo ti cu Baibal bak nih tlai a tlai caan si lo ti a caan si lo ti a caan si lomi a tlai ve lomi cu theipi kung cu a palh maw? Palh hlah yam hi a palh la a palh lo cu. Sinain zei ruang thla Jesuh nih chiatserh hnga? Ruah hau cu. Kha zei ruang dah Jesuh nih chiatserh hnga? Jesuh nih cun ti theipi kung cu na theih ahohmanh nih in ei ti hlah seh tiah a ti. Cucu a zultu hna nih kan theih ti. A thaizing zingka te an kal pah ah khan theipi kung cu an hei zoh ti. A rak thi a hram tiang car dih ti. Peter cu thil ummi kha a lung hung pami sia chiat na serhmi theipi kung kha a thi diam ko tiah a ti. Jesuh nih a leh i theipi kung kong kha Peter nih a chimh. Nan Jesuh nih cun theipi kung kong kha a van chuahpi hoi ti lo. Zumhnak in a van pehtonh cang. Pathian kha zum ko u ti cang. Theipi kung cu tahchunhnak kha a lakmi si. Hi lio caan ah Bawipa Jesuh nih hin a rak cawnpiak hna ah hin tahchunhnak hmang lawng tin a rak cawnpiak hna. Mah ca theipi kung kha tahchunhnak in a rak cawnpiakmi hna tu si. Nan fiang maw? Theipi kung kha Bawipa Jesuh nih hi lio caan ahcun he tiah tahchunhnak hmang in a rak cawnpiak hna cu mu thlai cu vorhtu tahchunhnak in a rak cawnpiak hna i hi theipi kung cung i a tuahmi zong hi tahchunhnak in a rak tuahmi kha si. Tahchunhnak hmang in a rak cawnpiakmi hna kha si. Pathian kha zum ko u tiin zumhnak tu in a chim duhmi kha si. Zumhnak tu kha a van pehtlaihter cang. A chim duhmi cu kha theipi cu a tlai lo te a chiatserh cu mu. Cu cu zumhnak he a van pehtonh Bawipa Jesuh nih zumhnak he a van pehtonh i zeidah a chim duhmi a si ti fian ti si ahcun Pathian nih a fale hna cu dinnak thingkung bantukin a kan hmuh. Nangmah le keimah hi dinnak thingkung bantuk a kan hmuh caah a zungzal in thei a tlaimi si hna seh ti a kan duh. Amen. A zungzal in thei tlaimi si hna seh ti a kan duh. A zungzal in thla a cammi si hna seh ti a kan duh. A zungzal in dawtnak a ngeimi si hna seh ti kan duh. A zungzal ai tangdormi si hna seh ti kan duh. A zungzal mi a bawmmi si hna seh ti kha kan duh. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Lungthawh caan lung thlacammi si kha Bawipa nih chiat an serh lai a duh lo. Lungthawh caan lawng mi a dawmi, lungthawh caan lawng ai pummi, lungthawh caan lawng ah mi a bawmmi kha kha Bawipa nih a duh lo. Pathian nih nangmah le keimah kha dinnak thingkung bantuk na kan hmuh a zungzal in theitlai hna seh ti kha kan duh. Cucaah theipi kung kha chiat a serhnak si. Kha kha tahchunhnak a lakmi si. Nan fiang maw? Nan fiang maw? Nan fiang maw? Kha theipi kung cu a tlai caan si reng lo cu. Kha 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 theipi kung cung a tuahmi kha tahchunhnak a hmanmi tu a si. Tahchunhnak a hmanmi tu a si. Kannih cu oh a tlai lo le a hnahpi lawng si ruang a si a si lo. A hnah lawng a si ruang a si lo. Tahchunhnak a hmanmi tu si. Pathian nih nangmah le keimah cu dinnak thingkung bantuk an hmu. Mu a caan caan lawngah ai lawmmi a caan caan lawngah lungthawh caan lawng he tiah hallelujah au mi si kha duh lo. Lungthawh caan lawngah he tiah mi a lawmmi kha duh lo. A zungzal in a zungzal in a zungzal in dinnak theitlai hna seh ti a kan duh. A zungzal in dinnak theitlai hna seh ti a kan duh. Fakpin khua ruat tuah u. Zarhpini caan lawng ai pummi siter a kan duh lo. Part time Khrihfa si duh lo. Full time Khrihfa kha Bawipa nih a duh. Part time thlacam te hna kha Bawipa nih a duhmi si lo. Nina minung tampi cu part time lawng te kan si. Khrihfa kan simi hi cheu bang lawng te kan si. Mu lungthawh caan lawng biakinn phak, lungthawh caan lawng cheuhra cheukhat pek, lungthawh caan lawng a thawhlawm pek a si ding si lo. A zungzal in theitlai hna si ti kan duh. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Mah hi ka rel ka te cu mu Bawipa ka ti kei cu vai mi thu san ngai ka si ve. Bible ka rian Bawipa hi bia ka hal ko. Zei ruang dah Bawipa theipi kung hi chiat na ser? Ka van rel ka cu ruah awk ka thei lo cu. Ka rel deuh deuh i Bawipa a tlai caan si reng ṭung lo, a tlai caan si lomi a tlai lomi cu theipi kung hi a palh lo. ka ti. Ziatchiat na serh ka ti. A tlai caan si lo ko mi a tlai lo ve mi cu a palhnak um ṭung lo. Ziatchiat na serh ka ti. Fak pin hi Bible hi fian ka duh tuk caah thla ka cam. Mah bak cu fian duhnak taktak kan nih ahcun Thiang Thlarau nih hin a kan hngalhter ko. Cathiang na rel ah hin nangmah fimnak i rinh hlah. Bawipa kei ka hngal kho lo. Thlarau bia cu thlarau lawng nih a hngalh. Kei taksa ka si ka hngal kho lo. Nangmah nih na ka hrilhfiah lawnglawng ka hngalh khawh dingmi si. Thiang Thlarau bawmhnak ka hal te cun Bawipa nih fiannak a ka pek ko cu. Ka oh mah bak cu kai lawmh tuk ning ee. Lungthawh caan lawng si lo hi te. A zungzal in pei theitlai hna seh ti a kan duh hi. Nihin ah mi dawt thaizing ah mi huat kan hmang tuk cu. Mu nihin ah mi dawt thaizing mi huat nan si ko lo maw? Hi Khrihfabu zong nan si ko lo maw? Nan van i daw ngang cu rawl hna nan van i hrawng. Eh, rawl hna nan van ei ti khuazei maw? Vai zeizong vialte ei sanh dih phun in nan van ṭang ṭi nan van ṭang ṭi lai. Nan i huat tuk ah chawnh hmanh nan i duh hoi ti lo. Mah bantuk cu lih a si. Mu cucaah a phoih in um hlah u. Oh, atu cu Khrihfa keng an um ka ti cu teh. Keng hi Khrihfa keng ko hi ṭih an nung. Keng in um hlah u. Group group phun a phoih phoih phun in um hlah u. Nihin ah ka zoh lengmang le Khrihfabu hi eh kei cu ka ti cu teh Khrihfa keng pe ṭih an nung tuk cang hi ka ti. Khrihfabu chung i keng pei Khrihfabu a hrawktu an si hi. Khrihfabu ah keng um hlah seh. Amen. Cucu keng um ding si lo. Phoih phoih in um ding si lo. Khrihfabu atu keng tam tuk cang. A um ding si lo. Aho paoh dawt dih ding. Aho paoh bawmh dih ding. Aho paoh thla campiak dih ding. Aho paoh rawlhrawm sawm ding. Hei tiah u le nau phun in u le nau ah kan i kan i la kan ti. Tlawmpal ah le kan i huat tuk ahhin kan i hlaw hoi. Tu Khrihfa ka thei lo. A si ding si lo. Nihin ah i dawt ngai, thaizing i huat ngai. Heh tiah i thangchiat. A si ding si lo, si ding si lo. Nai ngai yi zong tuah hlah u. Tuah hlah u, tuah hlah u. Bawipa nih an hmuh khawh. Pathian na ṭih lo maw? Atu ah cun na tuar rih men lai lo nain na tuhmi cu na zun lai. Ṭihnung tuk. Na tuhmi na zun lai cah ṭihnung tuk. Nangmah nih na zun lo zong na fale nih an zun ko lai cu. Na fa zun lo zong na tufa nih an zun ko lai cu. Cucaah cun tuah hlah. A zungzal in theitlai dingmi kan si. A caan caan lawng a theitlai ding si lo. Cute cu tu ah cawnpiaknak ka neih lio te ah ka lungchuak tuk caah khan ka van kir ta mi si. Van kir ṭhan hna usih Exodus. Caang hleikhatnak Moses nih a ban a hler hna chung paoh cu Israel mi nih khan an tei lengmang hna. Sihmanhsehlaw a ṭhumh hna paoh cu Amalek mi nih khan an nor ve tawn hna. Kan thlarau nunnak ṭha tein kan zohkhanh tikah teinak kan hmu. Sihmanhsehlaw thlacam kan van daithlan, Cathiang rel kan van daithlan, Bawipa tlennak kan van daithlan ahcun ti men te hmanh kan celh ti lo. Si ko lo maw? He ti a kan tinak fak in kan leh cang hna. Zeiruang kha kan tei ti lo. Mu kan tei ti lo. Zeiruang dah kan tei ti lo? Kan thlarau nunnak zohkhanh kha kan daithlang cang. Cu ti ahcun Satan nih a kan tei lengmang nak a si. Cucaah cun punghman tein kan thlarau nunnak kha zohkhanh hna usih ti kha Jesuh min kan sawm hna. Kha hika zawn ah hin Moses nih tlang cungah thla a cam ruangah khan Joshua nih ral a tuk a hau lo tinak si lo kha mu. Ral tuk a hau ti lo tinak si lo kha mu. Tuah dingmi um ṭhiamṭhiam hi mu. Kate kha philh hlah u. Tuah dingmi um ṭhiamṭhiam. Mah hi te hi nan nih chuak tuk la thlacamnak tlang ah hin kan pu nih hin a kan ti tawnmi cu thla lawng te cam hlah u a kan ti. Thlacamnak tlang ah khan tlang rian zong i ṭuan pah u ti. Thla lawng te cam hlah u ti. Ṭhut in he ti thla lawng te cam hlah u. tlang rian tete zong hi ṭuan u Bawipa rian si ve hi ti. Le a timi cu kei cu a ti Bawipa Jesuh Khrih nih a ka dawtnak hi ti ka cham kho la lo ti. A zeitik hmanh ka cham kho lai sinain ti ka thlen hrik puak in cun ka cham ve lai ti. Ka cham khawh zat te kha ka nun chungah hin ka cham ve lai ti. Mah ca cun ai dim bal lo. Kan pu hi mu ai dim bal lo. Ai dim bal lo. Tlang i kan biakinn khi amah a sakmi lawng te si. Ni 40 umnak ro unnak inn tete zong amah sakmi lawng te an si. Eka 11 reng lo atu le bang cu a tam deuh leh cang. Mah vialte hram a attu vialte kan pu si. A cheu khi kan si cu keimah tal in thlacam ngai i thuthut ngai khi a ngah hlei lo. Taksa lei zongah tuah dingmi kha kan tuah ve hau. Mu vai a cheu cu kan nu le khi inn ah thlacam i rawl chumh te hna daithlan phun hei ti mu inn lo thianh te hna daithlan phun zong kha a si ve hlei lo. Mu taksa lei zong in kan tuah herhmi kha cu kan tuah ve dingmi a si ko timi te kha van chim ta kan duh hna. Kei zong si ko cu thlacamnak tlang ah thawngṭha zong ka chim pah, thla zong ka cam pah, sampiuh zong ka chum pah, sampiuh zong ka pe pah hna. Tansi zong a herh le ka tuah ko. Ka ca khan kap hnih lei peng kha a si awk a si timi te kha thazaang te kan pek hna. Kha caang 12nak Moses cu a ban tha kha a dit tikah ti Aaron le Hur nih khan lung pakhat an lak i a cungah cun an ṭhutter i annih nih khattelei ven an dirkamh i a ban kha an doh hna. Ni a tlak tiang a ban cu an doh hna. Joshua nih cun Amalek mi cu a tei dih cikcek hna. Pathian min thangṭhat si ko seh. Teinak biathli kan chimh hna la mu. Teinak biathli cu thlarau nunnak punghman te zohkhenh hi teinak biathli cu si. Rak ka zul u teinak biathli cu kan thlarau nunnak punghman tein zohkhenh hi a si. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thlacamnak tlang ah khin an ra. Ni 40 an ul, ni 20 ni khat an ul, ni 10 an ul. Tlang cu he te thla an cam Bible an rel, inn ah an lawi le an ul, inn ah an lawi le thla an cam ti lo Bible an rel ti lo le tuforhnak ah an tlu ṭhan peng. Ka chimmi na fiang ba? Kha tuforhnak ah an tlu ṭhan peng. An ra ko. Tlang ah cun thlacamnak tlang ah cun he tiah rawn ul ko, he tiah thla an cam ko. Asinain inn an tlun bak khan ai lim an hei ti cu aw. Tlang cungah khan ai lim an ti le. Vai kan nih chuak tuk e an tlun lai ne khan Bible rel ah biakinn an kal ti lo. Zanlei an kal ding mi zong khi an kal ti lo. Chun i Bible rel ah khan an kal ti lo. Rian lim phun ah khan an rel. An kal ti lo. An hngah ko Uber kha mu. Kha inn ah an tlung le thla an cam ti lo. Inn ah an tlung le Bible an rel ti lo. Tukforhnak an ton le zu an tlu ṭhan. Kha casino an tlu ṭhan. I rinh a ngah lo cu. Thlacam tlang i zarh hnih rawh ul thlacam kha i rinh a ngah lo. Kannih cu kan i rinh cu. I rinh a ngah lo. Pehzulh a hau. Nihin thla na cammi thaizing ah nei rinh kho lo. Pehzulh hau. Mah ca cun hin an tlun lai i thla campiak hna poah ah hin zeitindah ti hna continue a ti hna. Please go continue. Va pehzulh u law. Tlang cung i nun nun cawnmi hi a za lo. Inn nan tlun tikah hitining hin va tuah u. Hihi nan hmuh cang hi nan hmuhmi kha inn nan tlun tikah i tlunpi u. Hi ka nan tuahmi kha i tlunpi u law inn ah pehzulh in va tuah u. Teinak nan hmu lai ti hna. A har maw? Har pah ko te ku cu kom nu. Na tuah lengmang cun na zia ai cang la. Na philh caan ah khan, na philh caan ah khan, ah va si lawlaw ko seh ti hlah u. Kan nih cu kan van dai thla ah khin, ah va si lawlaw ko cang seh kan ti ti hlah. Van tho ṭhan. Kan nih cu kan tluk le thawh kan huam ti lo cu. Ka tluk ti nei ha kan tho zok. Thlacamnak tlang ah khan Vietnam pa hong ve, Lai pa hong ve le an ni ngiar ang le Vietnam pa te kha zu tama se kanmah Laimi zong cu zu tama se an ni ngiar rawl an chum ve hi ka hin um le ka hin Vietnam pa rawl chum hi kan Lai pa chum Tha lawng ka kha hi ai ong le hi kan Vietnam pa chum kan Lai pa chum le zei tak an i hauh lengmang ko cu. An i hauh lengmang le nang ngamh maw an i ti. Vietnam pa zong nih cun a der te a din tuk nak ah khin mu ani rak dong mis a der tuk nak khin hiti tia hin a tlu ding mi khi si. Cu te zong nih cun le tapak khi si a kut hi mu ra kan i cheih la ti si. Lai pa nih khan nangmah hi na nu le na pa kum 90 an si cang le ti zoh hmanh u Vietnam an si le ti a nu le pa hi kum 90 bak an si tho thlacamnak tlang ah ro ul an rat cu tuak tu nan pastor na ro ul ca sanh ti hna lo kum 90 an si cang caah cucu an fapa cu atu i zu ding pa cu ai thlen khawh nak hnga an ti le an ral le thla an cam Mah cu an fapa nih hin keimah ca ka nu le ka pa hi thla an cam ti hi a thei lo le ka nu le ka pa thla an cam le kei nih rawl ka chuan piak hna la ti lo homi si pum zong duh lomi si rawl a chum le a mun te tal a phak cu a ṭhahnem ko kan ti la mu rawl chum le an i hauh lengmang le lai pa ka tin hang tuk le mengku hiti ka tian a tlu dingmi si a ka hauh peng cu ka thinhang tak la mu ka ṭhuat te ko la ti ah hika cu thlacamnak tlang si i vuaknak si lo na lungsau ko ka ti zan lei an rak i vua manh ko cu te ka theih lo kar ah inn hnu le cu vuak khi a vua zong khi an vua lo vuak timi cu mu vuak cu a si ko nain vuak hmanh khi va ti ding si lo mah pa nih cun ra i cheih u sih ti thinhang tuk ve cang le lai pa kha chok le lai pa nih a nam la tlu khi thong zong hau lo hitin a ti le tlu a tlu le tabak hin um hi hi tabak hin um a zak hi a bok lo a zak tak khal bak hin tlu thla kan i cam piak na nan tlu pungsan bak hin mu hi ti hin a tlu le ka dawt nih khan kan inn hnu lei bak a tlu chu aw ka dawt nih khan a va zoh ai ze a tlu khi ka va thawh la ti le a va kal le kan thawh la ti le ka huam rih lo ti Ei thawh le arfi le thlapa ka zoh ti a ningzah tuk ah sala cu. A ningzah tuk ah khan well it's okay. No. No yet. A ti le thlapa le arfi ka zoh hna ti le ti awk ṭha lo le kal ta ko. Kan i lo ngai. Atu kan dirhmun i kan i lo ngai. Kan tlu, tluk phung si. Vawlei a si, tluk phung si. Ka tluk ti nei hngalh ah khan Satan nih an tei rih lo. Zeitik ah dah an tei? Na thawh ti lo cu an tei cang. Tho ca. Ka tluk ka dawt nih kan thawh la tiah kan dawt ka huam rih lo ti cu. Tho ca. Tho ca. Ka tluk ti kan hngalh ah a rianrian nang thawh i thlacam ṭhan ding pei si ko cu. Bible peh te na van rel nithum nili na rem van rel ti lo ah va si law ko cang si ti lengmang hlah hme oh van i hrim ṭhan ning a zei poh si van thok ṭhan ning ti na tluk ṭhan tho ṭhan na tlu maw tho ṭhan tho ṭhan a nu ah cun na zia ai cang thluahmah te ko lai thla na van cam peng zing chiar te nithum nili na van ba pah na van cei pah na van tho kho ti lo a poi lo nithum nili na van thawh khawh lo zongah khan van i thok ṭhan lengmang ko ka dawtmi hna tlu thai hlah u vawlei a si tluk caan um dakaw minung kan zawt caan um kan thah ba caan um sinan tho ṭhan peng hlah u si i hrim ṭhan peng hlah u si Bawipa min thangṭhat si ko seh tho ṭhan peng hlah u si atu cu pehzul te kan van kal le ni hnih ni thum kan van ti khawh lo tikah khan kan i phuhrung ma zeidak kan ngamh ti lo cu va si le law ko seh kan ti lengmang ti ding a si lo ti ding a si hrimhrim lo van i hrim ṭhan van tho ṭhan ko a hnu ahcun na zia ai cang te lai zingka thawh hi ka celh bak lo le kei cu ka nungak lio zong a si zingka a ti thlacamnak zan khuadei tu thla ka cam Thla ka cam le dei lei pali tiang te hna ka cam le ka it le zing lei pariat pakua te hna ka tho. Ma peng deuh cu si mu thla ka cam le dei lei panga tiang te hna ka cam. Zan in thla ka cam le dei lei panga tiang te hna ka cam. Cun ka it le ti deuh khi si. Nan tuan te i i dei lei thawh phun khi kei harh ngai. Asina mah thlacamnak tlang bak kan van phan le pastor nu nih zingchiar te thawngṭha na chim la a ka ti ahhin chikkhat te cu ka ngaihchia. Ah zingka chim cu kei harh tuk la ka ti. Asinain ka thawh ka cu a har tuk ning ah hin amak. Ka tho ka tho ka tho deuh. A hnu cun ka zia i cang ko. Mah cun thlacam hi kan zia ai can hau. Kan zia ai can hau. Na zia a si hau. Na zia a si hau. Lungchung tein thla nan cam le cam lo cu kan theih khawh pah hna yet tam hanu. Motor kan van mong ah khin pakhat in nan van ei ka nu nan ti. Ei ka nu nan ti. Bawipa hi cu chon oh ka bawipa nan ti hnga. Ai nan ti cu mu. Na thinlung kha Bawipa hi i pehtlai selaw van i susual ka Bawipa ka Bawipa atu cu ei ka nu kha hmanh ah kan thinlung Bawipa hi pehtlaih lo ca lang. Cucaah cun teinak biathli cu kan thlarau nunnak punghman te a si timi te kha philh lo ding kha Bawipa Jesuh mi kan sawm hna. Cucaah cun kan thlarau a ngan a dam khawh nakhnga ding ahcun nifatin te Bawipa he pehtlaihnak kan ngeih hau. Kan thlarau a ngan a dam nakhnga ding ahcun nifatin te Bawipa he pehtlaihnak kan neih hau. Atu cu nikhat ni niruk ni kha kan nei lo. Zarhpini lawng lawng kan nei lo. Khat kan kan thlarau a ngan damnak ding kha a lam um ti lo cu te. Mu hi pumh nazi pahnih pumh te lawng ah cun kan thlarau ngan damnak ding kha a lam um bak lo. Mah caah cun nifatin te Bawipa hi pehtlaihnak na neih lawngah na thlarau hi a ngan a dam lai timi te zong kha thazaang pek kan duh hna. Hika hin zoh hmanh u, Moses nih a kut a thlirmi a phichuak cu hmuh khawh a si. Moses nih a kut a thlir tikah cun Joshua nih teinak a hmuh. Moses nih a kut a thlirmi cu khoika dah kan hmuh khawh? Joshua nih teinak a hmuh ah kan hmuh khawh. Kan thlarau nunnak kan zohkhenhmi cu khoika dah kan hmuh khawh? Kan taksa ah kan hmuh khawh. Kan taksa ah hlawhtlinnak kan hmu. A zeilei ka poah ah hlawhtlinnak kan hmu. A phi a um. Kan thlarau nunnak ṭha tein kan zohkhenh ahcun lenglang bak ah hin a phi hmuh khawh a si ko. A phi hmuh khawh bak si. Cucaah cun taksa hlawhtlin kha kawl hmasa duh hlah. Thlarau lei ah punghman te i Bawipa hawikomhnak tu kha biapi ah chia hmasa ko. Khakha a phichuak kha taksa hrimhrim ah na hmuh ko lai timi te kha thazaang pek kan duh hna. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A miak na hmuh hrimhrim lai. Zeicahtiah kan tuhmi cu kan zun ko timi te kha van chim ka duh. Kha cucaah cun tuchun ah ka chim duhmi hi kanmah leikap a um timi philh hlah usih. Bawipa leikap um ve, kanmah leikap um ve. Kanmah lei nih kan tuah dingmi kha kan tuah bak hau ve mu. Kha tahchun ah atu zong Bawipa nih kaltak an fialmi hna nan um. Kha kaltak cu na rian bak si ve. Na na kaltak hnu ah khan Bawipa thluachuah cu a ra bak lai. Oh, khate kha philh hlah u. Tuzing cu ka tho i ka telephone khan nizan kha ka thah. A ruang cu phone a rat tuk tikah khan vai ka, ka it kho ti lo. Zan hnih chung kha kai hngilh kho ti lo caah khan ka phone hi ka thah. Ka i hnu ve cu ka thah le zing tu hin ka on tawn. Tuzing kha ka van on i mah ahcun tette khanmi te kha ka van hmuh. Mah cucu atu i a cangmi tete an khanmi kha si deuh loin a dang a si. Kan pa pakhat kha a rak ra thlacamnak tlang ah. A rak ra i a fapa kha nupi a ṭhi Kawlram ah. Mah kha auhnak ding kha a tlamtling lo. Mah ca cun thlacam a ka fial. Thla ka cam piak i mah cun Bawipa nih bia a ka ruahmi cu a fapa kha zu dingmi si. A zu kha hlonh sehlaw ni sarih Bawipa sinah sual ngaihchihnak thlacam sehlaw auhnak hi a tlamtling lai a ka ti. Na ka chimh ka chimh le ca tin ai ṭial dih Bible zong a pek. Bible zong kha Bawipa nih a ka pek le ka pek. Le a va kal le a fapa kha a va chimh. A fapa kha va chimh tikah a fapa nih khan keimah ka chimmi kha ah Bawipa bia a si tin a rak cohlan ve le a zu cu a hlonh. Ni sarih cu rawl thla cam taktak le a cam dih bak in atu cu ko auhnak vialte cu a tlamtling dih ti tu kha ca ka kuat a ka kuat i cu tluk kan i lawmh cu ee Bawipa nih sunparnak co ko seh ti kha cucaah cun ka chim duhmi cu kanmah lei kap a um ve Bawipa lei kap um ve timi te hi cu philh hlah u. Cun kan hnu ah khan Canada Calgary ah ka va kal. Ka va kal i mah cun mah thawngṭha hi ka chim. Ka chim lio bak ah kan naunu Falam nu te kha Thiang Thlau nih a tongh. Hi thawngṭha ka chim lio bak ah hin a tongh le a chuak. A chuak le a kam kha sahdah vialte kha a khoih dih le a hlonh dih le ti in a vei tleuh dih le a sahdah vialte cu hnawmpung a va hlonh dih. Oh, ziah. Keimah lei kap in ka tuah dingmi um ve hi teh. Ya Bawipa nih hong ka lak piak seh ka ti. Anih nih cun voi tam tuk ka hlonh cang le ka lak ṭhan lengmang ti. Mah ca cu ka hlawn ti la lo Bawipa tu nih hong ka lak piak cang seh ka ti ti. Asinain a rak si lo timi kai fiang ṭhan ti. Keimah bak nih pei ka hlonh dingmi si hi. Keimah lei kap bak nih pei tuah dingmi um ve hi. Cu tik pei Bawipa nih a ka bawmh lai hi timi kha ka ṭhut pah bu bak ah khan um awk thei lo bak in a ka tuah ti. Mah bak in cun thawngṭha ka chim lio cuahmah bak ah sermon hmanh ka dih rih lo. Restroom ah va kal i a tuah ko cu. Mah bak ah cun Bawipa nih duhnak ka neihmi vialte kha a ka lakpiak dih teinak ka hmu ee kai lawm tuk tiah tette zong a khan. Mah cah cun kanmah lei kap rian te hi cu tlolh lo te hi i zuam ko hna sih ti kha Bawipa Jesuh min kan sawm hna. Tlolh hlah. Bawipa nih an chimhmi nawl ngeih kha nang na rian a si. Bawipa rian cu a biakam tlinter kha Bawipa rian a si ve ti kha philh hlah ti kha Bawipa Jesuh min kan sawm hna. A cheu cu thlacam piak i dam, thlacam piak i luat kha an duh. Mu kanmah lei kap in tuah a haumi kha kan huam lo. Kanmah lei kap in tuah a haumi kha kan huam lo. Asinain mi pakhat nih thla an campiak na dam ko hnga, na luat ko hnga, nangmah zeihmanh tuah hau lo te na luat ko hnga, asiah na zawt ṭhan tikah teh cu Pathian mi cu na pawngah um ti hna hlah selaw teh zeitindah na tuah lai? Nangmah tin thla na cam Bible na rel na dam ahcun na zawt ṭhan zongah na hngalh cang cu oh Pathian bia ka rel ṭhan lai, zumhnak thla ka cam lai, ka dam ṭhan lai na ti lai cu teh. Cun pei thlarau ram ah na ṭhen thluahmah lai cu. Khat ding pei si cu. Cucaah cun kanmah lei kap te kha cu hrelh hlah usih, philh hlah usih timi te kha tazang pek ṭhan kan duh hna. Cucun Bawipa nawl ngai ko hna usih. Bawipa nih a kan chimh ning in nung hna usih. Pathian bia ning in kan nun ahcun teitu kan si lai. Pathian bia ning in kan cawlcangh ahcun teitu kan si lai. Cucaah cun Pathian bia ning in kan nun a hau i Pathian bia ning in kan cawlcangh kha a biapi tuk. Cuti na tuah ahcun teitu na si ko lai timi te zong kha thazaang pek kan duh hna. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka cucaah cun biakinn ah a si ne ahcun teh Bawipa nih an chimhmi hna tuah dingah teh nan i ready maw? Ready maw? Ka si te kanmah lei kap in tuah dingmi um ve ko lo maw? Si a um Bawipa lei kap um ve kanmah len tuah dingmi um ve. Ka Malaysia khin kan unu a um le thi an sung voi thum tiang. Le US ratnak ding hi a lam a tlawm tuk cang. Mah ahcun phone a ka chawnh. Thla rak ka campiak law a ka ti. Thla rak ka campiak law na ka campiak ahcun US hi kan phan kho ko la ti. Ka timi cu hlah thla kan campiak ahcun US cu na phan la lo ah Bawipa nawl na ngeih tikah na phan te la ka hei ti. Le Bawipa nawl na ngai la maw ka ti ngai a ka ti. Si cun thla kan campiak lai i Bawipa nih an fialmi mah cu na tuah la maw ka ti tuah ti. Thla ka cam piak i thla ka cam piak ahcun ka Pathian aa ngan aa ṭhawng aa lian ngan tuk aa tuah khawh lomi aa um lo timi hla te khi a rak ra. Ka Pathian cu a ngan tuk a ṭhawng tuk a tuah khawh lomi um lo. Ni thum ro ul seh mah hla hi zumhnak sa peng seh law Bawipa nih lam ka on piak lai a ka ti. Ka chimh ni thum ro ul mah hla cu a sak. A rau lo. UN nih an auh hna. Hi an sit hna an awng. A rau lo. US ah concert ah an phan. Malaysia rak ka timi cu thla rak kan cam piak law Bawipa nih US a kan phakter ahcun thlacamnak tlang ka ra lai tette ka rak khan la ka ti. Thlacamnak tlang ah a ra taktak. Bawipa lei kap um, amah lei kap um. Malaysia ah kan unu pakhat cu a dam lo. Ampang ti si ampang si zong voi tam tuk an kalpi emergency in doctor te nih a zawtnak an thei kho lo. A pum vialte hi a phing dih nau pawimi lo a hmanthlak ka neih rih. Thla rak ka campiak law ti. Thi a ngakmi ka lo cang ti. Ka thi ko la ti. Ka thi ko la ti. Hi phundang ruat hlah mu. Ka nu sinak hi a fah tuk an ka chalh lo ti. Le zaangfak te si a ka chun ah ṭap kan ṭap. Hmanthlak rak ko ka ti lo mu. Kum no te se upa pi khi a lo a phing dih chikchak. Mah khan thla ka cam piak le Bawipa nih a ka chawnh. Ni sarih rawul thla cam seh. Bible a pek. Mah Bible hi phuang seh law damnak a hmuh la ka ti. Ka chimh. Na ngai lai mu, na ngai lai mu ka ti. Oh, ka ngai ko la ka ti. Nikhat a ul le ti rawul bal lo le sala cu. Thla kha rak ka cam piak ko mu a ka ti. Oh ka ti. Ni thum a si ah khan ngol rak ka tim rua. Tuzan cu sampiu ka ei cang la ka ti. Ani ka tuk la a tling rih lo. Ya sampiu cu na ei la ani tlin rih ṭung lo ka ti lo ka celh ti lo ti. Ah a si lo. Bawipa nih na siri a ti caah khan na thi la lo. Na ei kho lo ka ti. E a ti. Ai ngol ṭhan sampiu ei ti mi kha ninga ah khan ca ka kuat ṭhan le tuzan lei kha mu kan pa nih sampiu a chuan piak la le ka ei la ti. Ani ka rel ṭhan ninga lawng sari. Ah a tling lo na ei la lo ti. Ka thi taktak cang la hi ti na thi la lo ul ri ko ka ti. Ni sari ul. Ani sarihnak ah zungput ah a va kal. A ek a ek le ṭhi a chuak. La la ṭhi khi mu zoh nan duh ahcun kan piah te hna la ka phone ah um. Khi ui ho khi ui ho bantuk te khi a lep si. Cucu a chuak. Le a mak tuk. A ek le mah khan Malaysia cun ti khi ti toih colh si lomi khi si zei ka thei lo mu a ek le ani a thinlung chung te zong ah oh ka dam la zeidah a chuak hnga timi ma a va ruah hnga ti a ek dik ah cheu cu kan ek khi kan zoh lem lo khi aw ti kan hei hmeh ko khi mu anni cu a ek dik khan a zoh a zoh le a ek bak ah khan ṭhi cu a hmuh le a lak le a ṭawl ṭawl le puan kha a samh le puan cungah ṭhi cu a chiah le hmaan a thlak le a chung le zong a kuat dih hna keimah zong a ka kuat damnak a hmu Bawipa nih sunparnak co ko seh kha a hmanthlak ka nei rih atu tiang kanmah lei kap in tuah dingmi um ve Bawipa lei kap in a tuah dingmi um ve mah te kha philh hna hlah usih ti kha Bawipa Jesuh min kan sawm hna. Cucaah cun tuchun a rak rami vialte Bawipa nih nan dihlak nih Bawipa nih hi kan bia hi thluachuahnak kan pek piak ko seh.